Nasurok may sa lawas sakbay ti piyesta tinatay, makumikumen ti 26 itaw inaan ni Jomar, nga agletering ti lapida iti unig ti Camposanto, saan alapida iti minatay da, ngemket di minatay ti sabali at tao. May sa iso na a construction worker, ken nagbalinen a sideline na, ken ti grupo na ti panagpinta ken panagletering ti lapida, tunggal umadanin ti piyesta tinatay. 350 pesos kada lapida ti bayad na, idinto 2,500 met ti awat da iti daytoy a pinintaan da. Numaidasig ti panag-construction worker, ibilang na ananamnam ay ti panaglettering na ti lapida. Pamilya ma'am, para gatas, para bagas. Diba? Kada dumo ti makita ti ma'am. Yapay. Hindi duman ang mga kwan. Dardaras toy. Ad damit a pinili ni Kagawad Victor nga isunan ti mangpinta ti tanem ti minatay da. Malaksid a makainot, nagbalinen a panatana ken kaugalyan na ti panagsimpa ken panangdalos ti tanem ti minatay da. Sipod gamin ma'am kwan 2009 ke talaga nga nag-start nga shock talaga ti magpimpinta kadagdaldalusan. Kasla papayin ma'am, may liwa kami kinilulong ko pa mo kinilulang ko ta dimakkel na kanyada. So nga sakla tatag ko nang kung ikwati sa bali. Tapos no G kaaldawan ti piyesta na tayo sir. Uno may naktumad lang uno kasi. Nya mati balon-balon mo. Po si Sofain mo may kagkwanto ti malum mangkwanak ti sabong ken kandela. Tapos na merienda basit tutugtugaw kami ti tinom kadwak na nang ken natatang ko. Namnamaen met ti maysa kadagiti caretaker ti Camposanto, ti adupay abilang dagiti mapan agdalos ken agsimpa ti tanem kadagiti masungad nga aldaw. Nalawa na to ma'am ta datoy la ang garden ke aging gadya likod dati balay to nasurok mo 2 hectares dati tapos dito pa likod aging gadya barbara bak sa kope may malati dalos na. Ay dalasan niya pa sir. Wen ma'am. Open ba ti rabi dito? Tunggal ngamin datoy ma'am no kwa no dagiti maladaw da nga rumwar so nga open pa lang no daduma kay ko close mi ngamin ti alas 6 kami talaga. Awan tigpasiragan. Awanin ma'am. Kung kadagito na kay open ta datoy ta dagito dalos ana maladaw nga rumwar so laeng ati. Manamnama met ti panakaypaka tinan anay a seguridad, babaen itagtitipo na pwersa ti otoridad ken force multiplier sakbay ken kaaldawan ti piyesta ti minatay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.